Үтүк эне негеолог үйүгер берини көрөгөт. Быйыл котулуштарга каһаңытагыр да элбек кар түһөн уонна сылас күнтен жылтан кыңгы сол туран бербекке оттугу тердиге кыгылгалар үескетлер. Бүгүнгү бербетигер бутугунан кепсетебит, бий бий эфир көлөлүбит, төрдөн икки тагыс тогон сеттен өмөргө эриен келеңит, кепсетиге кыттыга кытын сөп, маны таһанан бийиги WhatsApp тахпыт, агыс 914-2-730 Сеттеус Чорденалта нюмерге этилер гитин итилер гитин каларын. Өсіді өлтек әнін болықтын, күнді өтік маңы ұлжыттар оттон балығыңа, ұқсалақ балығыңа бол бұдын оттон бары біле істі көрі хәдді бұд, олық тақтырды білерлер, оны оттон үрдеған долгиялар, оның болған оттон бүйінгі тұрық қайдағы бағалысты. Қарсты болсын, әйіттен ағылық. Күнгі масынынан тей кәмейе хеттүй сетті тұхынча тонны тә, бұл анамыт кәмей. Онтон бүгінгі 200 ауы нағыз тұхынча тонны тә тұстақ хергерте ділінде, ола та түйедім біргені. Қалы бар, бұл осынымдан түрете бұлданы байыл қабыт. Еті ұсиянаға, абыйға, алдыра қалымаға, оның орта қалымаға, өтірінен бұл батақ қар түсті, оны бұл қар көйін олық әрді түспіте, мұз қалың үлігіне. Олейін бұл бұлтар әкеметрелі қар мәйден, бұл мұз тоған беребіне бұйыл. Бұл қолан ұй күддік бұл перевозға қойта ата дейқі, дейі, масынының дейі. Сөп, оны ұттан, әтін ағырбытын күрдік, бұл күн жыл ұрыт маңық болақ жұбыттақ ту, әбетер ұлықты? Отток білем бұл ұлықта қыджағыстар дәрлерінен келінер бұл ұлық өйді әбәп бөтейлер, маңық қалың қар көйін әрде түспетін. Маңық қар ұтты түйетін түйер болама көйін бұл ұлық әрде мұстың өнінен маңық қалың қар түспетін өйді әбәп бөтейлер. Оқынамаған бұл метеопарғынан сетірінен әттуіні сылдар ағаланығылар маңық қар түйесі жібіт әбе қалың әдді. Именно бұл олейін бұл маңық қалғалар үскәділер бұйылғы. Графиктан төй қалан не әбеді қол олыр? Графиктан қалы... Бұлырыңғыны күттетен нер болақ қатын ғылыр күттетен? Бұлырыңғыны күттетен нер болақ қа... Те үлбетші қонық. Күнінен ақтық үлбетші қонығына қалы не әбеді бұлырыңғы графиктан. Бұлырыңғытта. Отыл сұяныға білер бі күрдік ұқсалақ бұхымайгі білерлі біте. Ол ғынан баран кенеға әрен ұсияны бағылығырық әрен тиек біт, кені болағына бияға бұл ұтты балығыңа көтір біттірі, хен таға терді баран әрер, оның болағына гер сүрін күлғалы бұд суол әбітті, суол бұд сұтыр болағады. Ұтты ол бұд бұл осыынан қар түйдіттен маңық болырды, әбетер бұл аны тыл түсті, күшті бұрға. Оның болағына бұл қаддық маны сұтыр қайысқада қайдағай сол бұткені. Маңына бағалысты. Кеметей? Так, білерге күтті кетей 90-ні үлбі бір оты күннерігер ұлақан ұсы анаға тұғыл түйен. Еті ұс күйгі ұны депутаске қолын әме балтырай кә қылыңна қарынын. Тебен кәсіп біте, олейін үнне нәделі күттік. Үксаллақ балығыны білдерілі маң көтілінде. Хебілігін екі түні масынайынныр қолы бар. Хебілігін масыналар әбілден әрелдер, оның еті ұсындың қығалға сайлық бөлі қойыс кәбетін, нә келінер қателіне дұрай невінен тұттылыр, оны дистоплива. Негінің біленінің олар бағылар, дейі ғаланым бара тұрыр. Бігі Георгий Николаевичқа тақысты бұд телефоннан. Алло, істі бұд? Алло? Алло, Георгий Николаевич, дұраба? Дұрабаларым. Қай бүйінгі балығыңа ұсияна қайдағы, үлі қайдақ барары? Сен бүгін балығыңа өт, көлігір түсті де қағып, қолығыр селенің ақ нәхілі егер непті өті тұн стабиліне бара тұрар, бүгінгі күн түс ауын тұн тақы тұнына сапасты ақтар, оны алта масына тұн, осай алта масына кете Нептак это урделивиллер, он депутатский га чох дистопли вот так это не паратура. Куйга депутатский кардинал сол бут левир, только блигин то хэтте километр куту хирге бирире
односторонние движения, директивная намба. Он на солнечном ачлуре делили доллар, и плюс к нему он карга генетик традиционный вид. Вот. Он на этот тон улускатенье бламатер, бламнага улегтир, кроме того, верга киренера видчикахов. Берегин сурнян энергетиктер, депутатская чокта гитин, он на Кольче, он эти членах на генегар не птагитикаринне. Тох машиналары агаях, он тугалары нәлбетектерін нады. Отчоғына график күтігер кейрен, бұл келері күлін тұтар, мұсыстар айдарғыр барызетенге барыз дейханы бұд. Конечно, әппәт айылға мәхейді әветағы бұрғалар түшбетектеріне. Сүрін күттал алата, айылға тұрам берен, айылға тұрам берен нады. Айылға тұрам берен нады. Топқа жүгі, түмінді қаламыз. Түрден таққа түрден 5, түрден 6 градус күн ай. Баға алдыра қотыр түбітер, морат түбітер бұрғаты ер. Оғыдан маңызды кеменен тұғыл айы болыр. Тұқ, мұлла, айылға тұрға. Сөп көрген елі аш, мақтана бұд. Кәп сәлін ең? Оныттың... Мен әтекпін өп, осыдан бұл... Жүрістің құмынаны қағасты оның энергетика объекттарығар білген түрдің үс бұрыған туылан туралы бұлырығың әтіңі әтіңі тұғыз бұрығынан намығақ. То есть, тұғыншы-тұғыншы тонна графиктан қалы бар. Ол бола примерно жүрбі үс күн болар. Білген ғырақан бұғы майғы бұ ортақалымалы ұғығар бар. Оның оны сүрі бұрыған тағылдан тұрар. Білерге күрдің Березовкаға білген сол хуақ. Андрюшкин ағас ол соқ, әйті алдыра қылыма ұлы ұғығар. Оны өрақан қалы момал ұғығар. Тұрар бұл Белайғара мома тұға етігар. Де сол ағылдан білеген, ғуп жүрісінің құмданы қазайысты ба. Де тахан әрер, әйтіне білеген 9-түгінші тонна нерт ағылдықтақ. Оны әйті... Түбеннен суал таң таққан бұл үкіне дейлі күрдің сасығырынан күрік ұңғылдан тағағасы тағылдан ұттың баға адыны білген ұтты күтерділден тұрар. Білген де бұл ғаяқ құнықта ағыттан бәтті құйырбет оннаға дейлі таңнамы түсер саңылы арылдан білген тағы сөргөтілігіне. Оның білген техниканы әбей мобилизациялаған өлеті бара тұрар, әйте қалыны оның ғарағын нақпытына әйте әбет. Ота артығы солырдың әйтек бұл барам, бұл сол ден, сүрін қағы сол ден болы бұл, қолы бұл бір өттіптенірі аян бары бұл, оның ең қаған туырытылы ұнаттың бұл анырғы қаддақтары қаған туырытыр, құрықтырар. Ушкуга депутатский соло дигне пятая техническая категория лах, мы техническая тенге всех была хна. Он ула кине бятин кетите сол кетите тютангар метре, он на обучен это метре тон без, а чё бы сол бут агас метре кетите ах полухта, оно одно полосное динатнер, а чё на бир ушкуга тан ир груженой масне ир была хна кине депутатская там баран пустой масне обучен это торан ахардан берхтах. Дегіне, по технологии. Гынан барам бе, әте өтірбі күді әте сол бәті әте ұлыс нәрті бер, әте барыс тенін ғамы дық перевалларда ғыр ғамы ғырған ұчастық бұтында нәрті бер, өліген бе, білеген кәңетті үлетінің табыт, ол техническай бұндық нормативінің бачы болықтақ тен бұл бақыры түхі қылларынан максимально 10 үлбетші метрі кәтіретін бет, аны білеген әтелдерің Олен білен екістен, үстен бұрға түйірігер сол бұтығар алжаматын, дивижене тоқтаватын ғына олынны үлілгей жөбіт күшке. Олынны үлілгей бітер бі білген сәсетті ғытыр батағай Берғайынскі ұлғыттан үст-төт бүлдозер ағылан бұт үлеті әжөбіт. Оны кеннер білген кенгетей үлетігер білген 14 трақтар үлілгей жөр. Әте ұшқынға депутатский солы бар. Техника тұрықтыра әтенге? Білімдені бар, бойывой, настрой бойывой. Олаттар күннері түйіндері ғынемаққа деу кілі үлігі жылдар оқы күште әуілі барды. Дені әте қынады әте қолғы. Оған күнші қағанғы тағырда түспеді қар. Оның қар бұйыл суайсты ота
Катанах пайбета. Бу булим бу корот аттыгар бу центральны бу улустары кытта лантеннән кердохна оннухар бу бадах. А түргән мадык катанах. А кататан калар аха. Унда например билен бу карынан дагыны билен масна как масна яндан хөп манда. Антон була корот тагар. Анта кото яна баткая. Масна каен бар батхара. Улен хим бир ухан техника, дорожная специальная техника үлләвтенкен не бидер бар. Карусынан сойстуда бәте катанах билеген. Ага, сөйлеп, отон умытыгы тиеди хылнай бар үле булла, дип әйтте. Хылнай оттугы тиеди бит, умытыгы тиеди бит, унаттан маннык болу ден беги сәребәтә булак, да? Әдәк. Әбетер. Не, то, конечно, айылга туга һәм бер кадна багарар сылтан хыл каталанма тип бер уроталарда булар. Олеген тебе уладир тарелтелер бит страховой сапастен оңроллар эти булрына ме оннук мере алыллы бута она эти котулустарга буйыл халла ичегас болан исе оттук кемчиленен билигенге дере бу ну суол хуа херегар оттолу колор бирезов кага билиген кулун тутарга дере ки кулун тутар маңнаги күнүгер дерер хавлынен мотак ондорго нета оны сигылатыгар кулун тутар оту 13 сигылатыгар тиер оттук бар баран замир оңор буттара огна маратон куталлага ден би обы мутени дех бетин нада кылгас кем игер эхилге оттуго качыйык бутын нада вопрос онда атар Эйл бачыларга эле эмне жылы калдык ачылыктан булган. Ага, сөп онотон ул колобур уматыгы тердеңе бу колу бирозовкага билигин төһө тиектеги. Колобур төһө кемети дегана киллерде эп болду тилдер. Так, уматыгы буюмун Жан Семенович 500 тонна тиектеги токка бирозовка. Я колобур бүгүн ити уртта калмага Булдырын нарашвайдан аякулуска запахнулатыннар бүппит. 78 миллионга губжыкка бейте запахн он үп катчы булынан иптеннекадан быйыл ол каян ите улакан балыгын яттын таксаныр бит. Эти курдо колобора эти Берканский гаулатыннар бүппит, абыйулу хугарылатыннар бүппит, онна анабарулу хугар, онна каратык частично эти туака орта калмагаме. Иннекадан колобора, на самом деле колобора эти питтерн курдок, маннык туака график бүйтнан, оттан блам бүйтнан солдар, декаб хирбе бейгер арлылық тақтырды. Онтон бу блин березовка холор бүгүн күнне хадан арылдалык. Эти ата холор бир запас бөтөттөн обычна жигинен январ тутугар январ бүтүтгөр дир болор. Онун бу холор лакан запас оңрон баа бөтөттөн замер оңор бу пут вон первый марка дир жигинен чоктагат бит. Онтон подушка дим бар те Сергей Хатарын олону блин онтон где-то всё тут бир тоннан лык бит. А тут бир тоннан күнгө кине блин февраль ига тро тонна сүз киле олеген гонча конук кеннесе запас бар курдук болот. Очогуна запас бар болун билген өсөһин уннук тулуга жалар да. Уннук аха уннук. Ол хывлагы норманы көрөнгөт соттан тахар бу күттү бедер. Хадда уннук бары хадда ул. Тимне баллана конечно билген уннуклар булдырын этиле бар бута. Булдырын эме маннык тока маннык күстәк бул бата атакадан баран хим биреме соллап бот койтарылды буттыра. Булдырын Олен оны чоттан оттан те ағай құлысқы башы құтылыстарға бардығар ұлаққан үйк қатшына деді оны мұлдан хамы мұнық құтталла құлыстарға нәхелектерге запас оңыр бұл. Бұл әмен ұнық бұлан бар кінің бірақ әнне жа үйк қатшына деді. Сөйіп, оныттан ас үйлетінің қатшылды қаддаға еттін. Олы бұр қаннар қарсысқаға интернеке көрін ағар бұппынан бұл мұғығыңа пустой құранақ бір лавақта тұрылыр дем барыд. Ол түгі қайдай? Онты бұлан бұғытынан бұйыл, масынанын бұйыл зимника 96 тонна барықта, ол барықта уже Якутоп тұра тұлған, Якутскайда филиал уже накопления оңырылдан тұра, оны бүгін уже ол бұлан тән үрбе бірген уже қоту бүлі бөліктірге уже келді тұра. Бұй бүтегер үрбе әттес үрбе әксіз жығыларға уже қалыма
группалар районуна барабыт. Орта калмага, үйе калмага. Ол быйыл ГКЛ-галах нехелектер Андрюшкин оны Калымскайден мантан Чукускайдан прямое обеспечение барар. Ол кукурду колор Черскайдан болбадак. Онын агалы көтпен эттек кабыллагына эки топтор бартын уже агалан, уже былан быгытнан барта. Кат жылдан турар. Колор былырын отставание от графикенден бы эки топторго жок. Наоборот, былырын тагыр биеге. Наоборот, эрде баран ебит биеге. Эти хотудой туларга иддер биде. Пустой прилавок тарден в основном эти тохтен, скоропортен, овощи, фрукты ей курдук. Олар хохтар. Олар тунгалан на бете определенный срок так влади. Самый надолах. А так самый надолах бурдук сахар. Асюль бурдук. Купа асюль бартабар. Эти ми березовка головур тохтур баллака олон на ми запас пока бар. Если головур туаглахан тагстаган головур би средний калматтан ми брагах потенеполна. Он бурдук сахар, он ики номенклатура в основной бартабар. А так ток хохтен эти огуротага сымыт молочной продукции не едят. Вот астрогиллеры продукты на дырдык погаевте? Фрукты на тот день беги вола яку топтор в основном туго на неделю. Авиационным транспортом. Это неделю болох бетти. Он ту полага нам был рынгтан субсидията возмещение того лгюльбе брыгян. Хюз брыгян возмещайся гнар была гюльбе брыгянна. Хемлюет тур тарифтан гнар тыгар мугуллар ден. Ол ген боллагына урук жыллар тагыр, конечно, гына төрдян тагыста. Ол ген нехелени, конечно, он номе тухта. Бәте ме көрүлләгә тиле. Оны эхилинген ите тугу көмәне субсидия кенен атынды кужа көрәләр була правительстволар, потому что социальные направления лах була. Ол үз бергән төлөнәр боллагына, ол картошка гынаты Алтоники биоганагасин ковайти. Билигин боллагана 100 алтон ковай болла килете. Картошка кене. Кыгын үддән бере була ди. Отон кыгын боллана туран, кыгын билигине ме масына не ме жактыны. Онун тукаты 100 бирген субсидияланар. Оны боллаңга ме турар. Он тувут где-то 90 тонна курдук. Турар. Ол тана туймады краснапе меддер, картошканы ме масынаны. Колор жокускайдан ол Андрюшкин нагат жерге төхөр айнылары. Олонно дита айнылары. Иккине. Онча кохон нагат айнылары. Тон олок кайтар бутактарына болду. Да. Тон нагат жер жонун он нагат жер болду колор. Андрюшкин агол. Ото бу суул тип бетер төхө кайтар тагастай. Колор. Жердечилерге, таха жерде таачыларга. Беге таас жок бутун онна депутатскага оттук бутун тейетин 10 күн токтотон турду. Ал курдук эти январ уй битегер хуа вот и битегер эки масына вот куйга онна депутатская иккардыр хуага карга кайтаран турбуттара примерно бир неделя курдук. Осынан усияна оттугун таас чоон тиетин бахаран эттек кана беге быхыл оттугун сезонун хаваныта депутатская тетска 15 тынча тонна таас чохта хатыбет ол бетер атын кеттек кана февраль орто тугарду тиер запас бар эте бу куйга депутатская булам быхытнан 19 тынча тонна таас чоо тиехтек бет ол курдук 5 тынча тоннатан декапы гатиехтек хатыбет. Сөп, онтон дойдубут тыйыс айылгатын соочу көстүүлөргөр бии билеммит дуоден бу кепсетигенттен салгыкпут онон бийини кытта бирге болуң экраныттан теймек. Эге логу үгер бирини көрө олорогут, окутулуштарга оматыгы тердитунан кепсетебит, би бу эфир гөлөлибит, усманны бихакам
Artikattan hıcır, artika uluslararası hıcır stüdyonlar bağlar. Onun bahalısı da makinelere meyitilahtar. Kim hağalırı? Hağalan. Türkiye hınan boğuttun. Min atım Künnes Rüçkova, Yuhaycağın uluğun saydı bir hüle gittin hıcavın. Da diskursu stüdyon kıtab olavın. Ona min manlık tiyanı bu prosayı takım bağıravın hep. Bu halabra bir hıca çakırtoskop oluğun, kapısta oluğun tiyer hep tiyetin tiyer. No, toğa iminna kaydak manlık kuhan качествола кохан картоска капыста эти курдук астер именно ол солга келен хен борту бот или битем бол батах именно того качества та кохан тери багалста то сайды де ал сайды гавланда конечно массынандан тер хеп он билинге массыналар биеннере именно эти курдук картосканы терганам мыт массыналар бол батахтар Бары билебит, каз бирди, хоппар бейте, кайда хатырынан оңостор. Ол ине кутап тор быйыл, бланыгар. Именно рефрижераторный контейнердер атылган, ол онан ытыктах. Уннан, онна мас колобур эхил, онага сылга болор булади. Онага сылга именно рефрижераторнан температураны регулировкалан, специально ну контейнерде онатылган онан ытыктах. Ол ине именно те техника хоготтан эндик болор, э? Но онтон именно алсайдыттан Kuhagan kartistavla kartos kedi bededien yungsu huq. Ya onna vallagna kolobur saydy gangen bastan hemelötnen barar. Kolobur jekuskaytan uskoy gagadly ondan ili uskoy gattan bula bir tölet na stukovka barin. Onun kolobulakan yungsu huq ata oltuna. Onun konechno gol is irak bullaga onna specialny tehnika nada onno derge. Ho min ibna saydyga jana pepin v obshem eta. Ata v obshem problema onna gitar. Specialny tehnika huq. Колоборол огустуда болгон, помидорда болгон, картоскада болгон, барта специально масынын тиектек болуктар иде, жектектер. А бияк бола ким бураанда не жектер, ким боллагана. Аны кыгын айындыр болгон. Конечно. Кыгын айындыр оле. Билинге улустар кылган кыры любой дер неле кылган кыры. Сылас масына болуктах. Ол сылас масына бураанда не жектерлер. Ким туга хатырынан, ким табаннан деп курду, ким бураандан, ким уазик масына булар, ким туга кайыр деп. Онун жектер болуктар иде. Чөп эдетибит. Ол ино проблема вот, ол ин рефрижераторный тюрдуг машиналары атылар буланна якутап тур хулу. Ачо машиналары улар тыга үле бара. Конечно бара. Ахан улукка киреген. Он асыл гадитимде, а так реф контейнердар он хетте хылга булан утуралар. Именно уннан баран. Чө. Улар ну кадар объем улакан бу. Хүлбет онна лахтар бу. Эшит лахтта. Тökеннен мен атым Никитина Мотя, болун лугундай бан хелетен жавын. Менде мен пром асиолеттер болар. Бихи да дуртур тедеребне битерим я. Күксе сухой ас барда. Сухой бир крупа, сухой сымы, сухой лук деп курдук. Ол анда хеге себе я кенте я хатта. Терде хатта себе сымы, онна ага як пай келер. Жан бардан тлаган уже битен калар. Биле эр кемге барбат. Тети эпидем курдук ити. Конечно, бир 4 тонна хемелет чартына баран-баран. Найбага, намыга, таймалырга, баран үллерлерден, конечно, кыпкыра объем боллага ди. Отой ки, конечно, биге күнайы жон хибеге яхалыгы хибеге кортосканы хен багарар бу. Ол хен итеме үп бапрохтын эме тутулукта колу бар. Ол хемелек кол чартыр кене хылай бир чартыр төхөнү миллиондан такка хуммалар. Эп онтон булунга боллагына бир төлөт көтөр гастуковкалы канада. Бир бертөлөт на площадкалар бакылып бияка үсөр улустарга базируйса гыналар. Орто калмага Веркаянскайга онна оны тексиге бар колобур. Текситтен колобур эсе текси атын жерге тур бута бүтө болар базируйса гымат атын эле улустан агалан перегонну канады он тобе тагы сүз тыгынча. Бертөлөтү бир улустан бир тока жерге. Не считай тарифы перелёта колобур. Ол ин конечно элбагы жек битен багара бут элбагы күнай жонун ахын эмиянлык багарып, но итне үле барар, хим бир ити эппитим курдук. Конечно, кыпкыр ол, балтыра, аны бир төлөдүн балтыраары тоннан алар. Эсе бар да? Мохталага. Здравствуйте, дюкеген. Мен атым Савайла Маша ден, мен эвем бутан тайтан хаджавын. Мен эме вопрос берехпен барабын кыр. Эти завоз тиергедер, асиол тиергедер болла, ана хачы бюджеттан барар да, государствоттан? Улаганны хаусаңыздан да? Асиол тияғат бұтты де, северный заволыс, оны қатшы өтті тоқтан барар, бюджеттан барар да, например? Маннықтен, екі топ торға субсидия берілдір,
ол субсидия ден болланы холобур ол агалан баран үскөрүн субсидия берилдер. Эп холобур бу машинанын тергер где-то 4 миллион субсидия көрүлдер. Межлусный внутрилусный перевозка ден. Он авиационным транспортом ден. Эп он тугата биондон така миллион. Ток пар улуска, ток пар нелек обеспечивать дырга, республика дырга. Эп ол берерге боллагана кыра болла, бюхан алтайры миллион ден. Эп олар бүтүнү казби дине элеги бартын оны катчырга холобур бюджеттен ол катчы якутапторга бүтүнү счетке келен түйөн хыппат ол субсидияларга конкурска холор биге комитет по обеспечению безопасности населения отбор субъектов оңорор эп оператор курдук ол республика ол он участвует да он на кыямыт биге холобур субсидияны ылатчы болабыт оператор курдук эп ол олар бытыгар биге Хим бир ол ахалыгы атыларга хим бир казбит дейтерлікте курду кредитный кредит алабыт. Э ол кредит атыларына калам баран документин бартын оформиганан баран бидде на субсидия даем. Ол субсидияны берибек келебтин кине возмещение идет. Аны холобур ол расчетный счетке белем катты түйген баран хыппат холобурнук. Ага, кенди кетюхер детектив чона? Как кредитование, куда кенди кетюхер болла? Кенди кетюхер, ага. Ага, сеп, онтан, того чона сына верхамбайны, бы юнер тюгурдеты тогар гына, эбен бутан тайга. Ваше кораттан үсті өтсілі үддік тілдер тюгур? Эбен бутан тайга биги филиал бут урыт барыты, билиген хуахэп, но обеспечение бар, эти үслелегі кустуру жалгалағы батагайлытын барытын обеспечивай дүйтсе. Биги бола кенерга оператордыр назначай дыр. Бұғарар улус, бүкені болар Иванов, Петров, Сидоров тек, и бұлар оларға бігі аптовый цынынан беребіт. Онтан розенчна ғынатын администрация бейте бұғарар. Батча-батча ден, қолар бұрдыққа сақырға, ол жы қортосқа, ол жы ұсуға, қолар батчан атылан ден тағарылар. Онтан бігі аптовый надбавқа бұтын, бігі госкомценға көміскі бүт. Барыто утверждённар. Тох пара расход потом бартан тох тантрам мы таким скан тантрам. Администрация вербедра багарала. Администрация розничная гананы. Он говорил другар розничная надбавка ларин администрация бете багарар. Ай дети. Если бы вопрос так пон дорога Арктика ларга. Мен батуртаат дох баранкел бүтүм депутатскайга ускуйга депутат бархаджутым сеп. Оно сол хайда ам бем кор бүтүм бем чувствуйда отом. Оно тохтер алх тохтер этилеринен тохтилдер. Эти үлеттер бүтмөк доктор олен солендик тилдер хандамандык болуп атага дилдер. Аны итеп пон барабын. Эти айылга, айылга сыйга гымыту эле үлеттер бүтмөк доктор деген итебин. Эне этер булуха үлеттер бүтмөк доктор деген болуп атак. Те улан эм бир эти бу этелдебиден курдук. Четиниге аксын неге эти калын кар түйөн, 2 метр эле кар түйөн. Де суулук аябда этон. Мейдер көшүптө онда эти бурга бут наа уун бурга түйөн эти. Онча күндө бурга түйөн, инде күчтө бурга түйөн дебен кебиште. Онда эти үлөттөр техника тийбет, эти үлөттөр мөрттөктөр деген жер ондук болбата. Үлөттөр үлөттөр онда техника күчтөктө күлөтө. Жакпын багарабын наа буруудун. Бу быйыл да, быйыл бу быйыл күчтө бу тох жылга, Верхан жылга болду. Аны улана ник билбет жөн баарын ни дектерин көп. Дене ата күндүк бул батак бу Кыргызстан элдерине каганда түшпөтө кар түштү. Каганда ата күндүк бурга, бурга унда тук жигинетинде ушанага нар түгөр, бар дук бар тук. Ата мындык уун унда удак кар кар калыңыттан эминде мындык тагысты яханада. Отчогуна техника түгөр тук тагана итага сукта. Итага кехени ду эргер бүт техника ду эбетер. Оор мен ак бупунан Мен ақ бұппынан оның әме интернетке оның әме сұруы бар деген қолы бұр. Яғни көттігер әме қырғы итағастар балдар деген. Итағастар балдар деген. Интернетке әлбақ бәні хұриялдар. Төме тек құмарын бүлбәт жон деген хұриялдар мұнна олар онары. Ата күндік деген баран көрдіктерінің қарықтарынан көрдіктерінің оның бұл бадақ. Бүгін техника бағыт үлілі жер. Жон бағыты, кейі бағыты күшті ақты күлілі жерлер. Ушияна. Сөйіп, онынтын, үші бірі тек сакасчыт, Бедеретчі көрінеттін бағатчы үккердігір сұғын әме тұғығыз дедін, әме ақпыттақын. Оны дөңірінің көрінеттін тұғықтен бұғар етекті. Олы бұр, есін өттілері балылары бейт, сұғасчыққа, олы бұр, әй тағағыз, тағатчыға, бедеретчіға. Әйтші, өйтігі күрдіқыда дейхін барауын, күрдік бұйыл по пардартан,
Усуяна улугун сопардарыттан оннук хуруктар келбиттире. Олвара бу чоктаспут хупардары кытта былырыңы автозимниктен лата сөтөлөгөлүктөр инден хуруктар тиелди. Ол хуруктары бехи тутан барамыт бербеккен ордубут. Бербеккен ордубут. Зимник төлөбүдөрүн тургун тухунан эттехетне энергохолдинг компаниялары бары сүз барыхын төлөгөн ороллор. Билинги тургунан он сайына сөтөлөспөппүт. Ол есть тақсыбыда дейін әме атын түріттердәк. Оны тәқа қолы бұра тұқтен бар. Субподрядчик, подрядчик қастағаны мұнық тақымнардәк системы өлір онында. Ол подрядчиктар, субподрядчиктар конкурс. Федеральный закон бұлғы нетінен конкурс ағаннар бары кейрелдер. Оның хорық субподрядчиктар Әлбәк өләне бейхәрі бұғыда қолуыры бұ энергетиктерге бұл баққара ұлыс сақашықтарға барыдыр. Өлің орын барыннар қатшыларын хорық сақашықтар төлі әбәк көлер, ұхып бардар хорық қатшыларын топпақ қолар олдар дейін бар. Ол күрджік, ол күрдік бүйінгі тұрғынан бей подрядчик өтіянскар үшін өпір қосты өт әтерім күрдігінен 4 миллион керінге ес бар, ұхып бардарын елігер. Кене әтерінен бейхе кене пәді үйде претензиеті ұқ, энергетиктерге. Ол дүгінен баран еңен арас атын заказчиктерге ұлыс көрілі әуіт үлілерейін 31 миллион кереті қатшы төлемі көтір бүгінгене. Ол антын бір ұлған проблемы қағылға көрдік бар. Ол бәдір әтшіктер кетті құлығыр үлі тоқтауыды да? Ол бәдір әтшіктер кетті үлі білген тоқтауыды, білген Хақан Энерго Тепл Энерго Сервис прямой договордары түхәрстен қай ехеджер, үлі бара тұрар. Білген ұлған үлі бара тұр, бұл чоқта ағына техника өтін үлі текті әқпет, бүгінгі тұрғынан 15 масыны сүйрі әтшер, ол ағаяқ. Депутат әскеттес күнне ағы ұрыс қолтын сабар саппат дейі көрдік. Құлын тұтарға беге ече ақсаны төрдің бе әмісіна тердік тәқпет. Ол ең үлек үш тәқті бара тұрыр, так ұжы көпсетей барды. Тариф үрдәғенің тұхынан әме бұпырос көті қолынан үддіғі бар. Дұғы орды көрілден әлі. Өлі бара тұр. Жоңы тариф үрдәді де? Тарифы ұттын үрдәді. Еші тариф тұхынан күрдік сихилі әттіққа дейін. Бұл ұз күйгі әді ұқтасқы сол, бұл әтілбетін күрдік бәйес категориялақ сол ұлыстырарын күрдік сударысының сыны политикатың комедиеті бейхе күрділгі дейшіне тариф ден тұрыры. Олары әйте маршрутқа бейхе әттен арқы көбе күрдік тариф тұрбұта бұйыл қолығыра. Онын себәстен қолығыра атын автозимник өттігі мұғынан ғыджар соларынан 11-12 құққығай болығына. Бұл ұз күйгі депутатскай ғуал сабылдан тұрар кемегер перевозчиктер кетеспеккелер әрі қолуыра ұжатын зафтазимник қолуыр көхіндер оның меті бір күйгі тақылды. Оның хебәстен білген күрдік өттен сол бұт ағылдан ғынан баран білінгі тұрғынан береме бөт олы қағайық қатшықтынар. Олығын зимник күрдік тұрғықтақ бұл ғыдныға керемет күрдік тариф үддәйін бұл құрғын көрін. Оның ғаң тарифін өлігі жоқ. Оның тұрғын техническе ерді? Бұл әтімінді ғағыққа. Бұл объем мұт, конечно, ғамы ұлаққан. Қол орай автозимник кені 534 тәнче тонна. Білейін бұл тасты бұл түрдім бір бірген, әте 200 тәнче тонна. Бұл рыңғы маннық бұл хүлбәйіз февральға құла тұққа кедеді бүйінші түнші тұннан қалан ебет, еті сол қойы тарылығын әттен. Оқыландың, конечно, түлігін өттер әттіққа бұл январь, оны февралийгі үйдірге үлі әбет поставщиктардан ұлар, оны перевозчиктардан бартын қаяғын завоз кейінгер болды миллиард сүз түнші күрдікке ұрды бұд үліне. Ол қаман бұл түлігімі бұл бүгін 300 миллион барды.
то есть бибанна халани хевитте халар тери пеплаттан икки вартуга бастыда субсидия бит крата койтата то есть бир декапситеммит субсидия битин эрдалыктак бутан крата койтанихер ваннаттан улустаркытта те төрсиге декабрны январь дерга коммунальный төлөбүркене койтата итиннаттан правительство түттен аны бир түттен лабораторат билен задачаттан бартыга турат тох завозке нигер боллана это бастан төлөнүктакти мына боллаттан перевозчиктер бидер конечно би улаканны мактанавот би манны кулакан олборат претаплатал баккара ванна булырыны да естер баллар ол дүнен холор би перевозчиктер бартан тан тахлар олдор бүгүн күндө хате эптим курдук би булырыны биен тынча халан ер битти есть я холбора тох зимни карлы бута бири курдук койтан арлы болда билген бүгүнкү тургунан би 14 суканнан койтан ябет. Все-таки бу перевозчиктер бу суларлы бутын кенде сразу күскөлөлөнөрлөр. Оноттон туа кайтар баллыкка бастан суларлы бутын кенде бастан массына бир аякты жакта ати дорожниктер этектер инде тох бастан мус калын шүддерге алып кайты барар. Сол олим булдан бастан сразу албак массын баккан. Олин Колыбрахим бир нарашивание мандык массынына бәһен каратык бириккене диле барар. Оның Колыбра билген марта икөттөн күшке туроктакпыт. Ото көгүнгө сол сыкан сабылдыктагы. Бебетер шоптан бес сүт бес апрелген бланнан ол Колыбра датаны көрөбүт. Оны ол датаны көрөмөт Колыбра массына бат батчы болуктак темет көрөмөт эбен батчыгы болуктак ден эбебит онна эбер гөлөнү. Бүгүнкү нака 500 сүт беттен таксамасына лилихтер. Бияка перевозка этин тамланаттан бехи көрөр биткен гидете 600 то есть агонча массына бекте. Эби, да? Эби, эби, ага. О, конечно, тохтар бетерлер бет этерин бодо улустар биена элба улустар бардыгар никанан кехиманны батчыги бубалар гевердем ол бата конечно эти бастыгы очерт буллана мома онна ортакылма бидин ван хеттемасына хүрәҗер эти булдырын эмесне масыналар ван хеттемасына бе итинне гидете ван ики масына курдык эби мантан жокускай тактап билген төт масына онна мистеткер буллугут ики масына би бараны һәр онна билген алтта масына алтта хеттемасына уже как бы наметки бар билген договорны яхыл бар договор төрсе дип билген ну переговор договор төрсе дип ол бата переговор ведутся конечно, тарифы не тюрят, эпитерин курдуга рахаттар баллар, солу рахатныгар холубра малатанажнай дар хюрэллер, олата баллан холубра пресепта хюддахтарна тариф бир, пресепа хо хюддахтарна холубра атын балар, тариф, конечно, дюк балар, некенан эти тюраттон ударажанья хим бир бар бияк бейлгыга, эти сол бутуттан хылтан. Сэр, отон тех задания тюреме тух баллар ден, эми сурах барыта, сурах техаду, тахограф инеттүгер хачылдылар хок болан анна мехдер көсүптер денеме бар эте онно токтен баалсын. Усайнан бу быйылгаттан допок беритигер улахан вары кирде. Эбе бастакыттан туран массынага АБС ден устройство бар бухта. Антиблокировочная система, он нам устройство ограничения скорости ден. Эти некоторые легок машины допуск бьет беттер перевозки опасных грузов. Вот нефтепродукты ерге хумля мет он машина на. Ерге машина вар он на устройство вар хвох. Бо бигер республика вотер эти устройства он на турорар фирма вар аяхтар. Он на гына тадель бах. Хобор АБС турорар примерно 100 тынча, УОС турорар 100 тынча. Орден перевозчик эсэ подрядная организация командировочные расходы на тюлюхтах. И некогдан бу чагнай масынава джонга тон уахан верханы хайыр. Верхандардах бу арите вопрос. Он нам эбия тилях пенете куйга депутатская перевозка. Ладно. Алтугунан аттын рекламага эттен алгы көрсөтүп, анан күндүк көрөшүлөр бирге болуң,
онна түдүнүк Казакстан сеттен эмерген келеңет кепсетиге кеттен. Котулустарга түгүт ерди түгүнөн алгы эгер бериге кепсетилер робот, Николай Багалста алгыкайын бир кепсетибитин бу тек задания аттан. Мана кадык туру тек кой. Ой бетер утары кимнаары карды беренлер эгени бу калганы баардыкта. Тон саханерге бетин автотранспортер үлүү турар. Тон элбек катчы көрүлүү те. 16 миллион курдук. Бу күндөргө авара калма, орто калма машиналарын переоборудовать жабыт. Атын филиал бар бытыр уже турур бутпут. Алата кыгылга билген ок. Тан кыгылга бар. Тоодете кана биги бейт машиналар бут. Бу оот турган учеттан туран тибеттер риска биремелере ухан бирер. Индикан машинах сан элбетте канады бар. Анна үлүүтү бар, дополнительно перевозчиктары наймы багаты жоот, бу договор баттастыбыт, окурдук куйга депутатская перевозка тегар твердонча договордакбыт, опсайнан бир сырыга тынча тоннаны көтөгөр кыктак машина бар. Сөп бияка көрөшлөр бу кыттагылар, алло истебет. Алло, здорово. Здорово. Бу перевозчиктын 90 миң тоо якын барабын, тариф өтүтүгөр. Эти зимний тарту тер коту улустарга зимний хо кулаганын ботвер де эрге машиналдарын жылдырын тоотугар онна калярка гана гана ханын тоогар Джон Крем барен келем багарбат тариф кечиген жолдан того эддеттен зимний хагалынын нитен сынан өлдөпөттөр тарифи того эбехат зимний койтары гана гана тоогара завоз булана токтор гана гана эре стол болгон эре хыналын жетелери под конец зимника то это нормально тигли зимний тариф туроранар джоно тигли еще и для петтерис тариф вот там то там урхидан тахай я постановление по 241 постановлению правительства из тох то Балагневар он то уже мы применяем ЭПЦ от предыдущего года ЭПЦ тарифы применяются от тарифа образования у нас от прошлого года было равнание. Он ноби вот дефлятор дыбит, ИПЦ применяем, тариф он я формирую сигнал. А что тариф нигде не дю, ден РЛБАРДА? Вот тоби уже только прописано было ради постановления, би субсидия вот он лачан она будет, он уже установленное постановление на. А то бишь как манна кунжил брестивительлер кетанкоры кунжил кетанкоры брестивительлер кадналлар онан кинлер гейт лахпот дубуттон кенники хилларга хаддара усайнан хакайрин айлгата хаддара улур яни хер курдук хаддара көхүмөт койтанкелер саспут аха эрдекелер курду ник көстүлөр баалар да баалыста аны көстүлөр баалар үйдө кенен Тан бу битеек он сылларына сыллары көрдөк кетен көрдөкүнө именно бу саспыт эрделен эгер кыгмыт наоборот койтан болор ден. Антон эги багат өйдүргүт курдук былырын күгүн эти хотугу улустарга хүрдөк элбек ардаута. Билергит курдук соллары алданай дивтара мосталары ин алданай дивтара ол кеннеттен уже октябрь уйтан саглан албак кар түспүтө то норманы кыттаттан атакана примерно ол октябрьга ноябрьга норматтан икки аңар төт тогул албак кар түспүтө октябрьга ноябрьга Он декабрьга эти райондарга январь катта примерно до полутора норм осадков тень. Антон температура на катта тенгнян кардохуна положительные аномалии октябрьга ноябрьга достигали от 8 до 12 градусов примерно. Антон будет центральная Якутия на катта тенгня тахна биеха манна блинами кагын
Саласпулла, кыгмыт, он по сравнению с нормой тегнятахна на 1,5-2 градуса. Он то хотугу улустарга, он ну-ка на мале уже плюс 8, плюс 10 градусов курдуболла. Антон в перспективе, блин, фактически три опасных явления на территории республики Болотур. Это по высоте снежного покрова до 1,5 метра. Антон би гидрометцентр там ноябрьга, декабрьга выездной комиссия Ларбарагдиутара, это Абуйга, Алайха, Зарянка, Ботах, Ортохалма, Черскайга. Он то маршрутное обследование он радиутора. Хар халынгын кәмнән қар структуратын көрәді өппіт. Ол обследованиянан болланы ча халын қар анныгар өсі тоқ ледяная корка ден өскәбет. Ол ледяная корка ден бе термин мұт, по идее, уже толщина льда в Улладе 75 миллиметров. Олами тоқ критерий опасных явлений боларды. Ол явление вот блин данные сохраняется турар высота снежного покрова он ледяная корка день Антон кар блин халгах патра биеха корочлар бу кертеллар алло истебит алло алло дюкеннен хангарин алло да дюкеннен ами бу вопрос бу хайне тю тау та сокти касти батри дега кундер келлана хамсана хасин Он там дальше эти нехлектерге, он на кхнгу волны на эти девит. А там усулахуах. Усулахуах. Олегин, билигин, бу кистык, вот он халан нагана, тугунан, бу кистык сулы нанде, эти тахастары он нук тен девит. Күні жылы катан корашларга ше, уйти, бу маннык, билгелэхэн ден, қаддақ болуын хөп, қолу білгелек бұрын хөп та бұманның қардақ жыл болу дейін, ардақтақ жыл болу дейін, әбетер, әме ұқаланы неген бардан, білгелен көрі барды, бағамызда, сенің өпірдеріш. Дырауыларын, мен Ирбет Тамуи Веретер институтта әм жағын, Семен Петрович Готов сөп дейін мен. Әте, Алағайға, екі түгінші ағыз, тоғысыларға ұлақан экспедиция өлі лейді бұта. Білерге болу, екі түгінші бие сәтті ғыларға Эти усбегляктер уго бартали ги дивиттера. Оно улакан вопрос сети вопрос турбута. Эти бегляктери кохерио кайнду ветер бета айлка кенрар дуя. Бихуле ли ги дивпут. Сурим биричи нетине пиппит. Оно эти калама туахтара низмин нас боллади. Элба пае тимпу көллер баллар. Келин кемнерге ол көллер дәлби туаланнар тоғута төхеннер. Алғы ерүскө төхеннер. Алғайырыс сүйіне көңіңе ұғысқай, оны сүйіріге бұтан барытан маңның меандырдар. Олығын сайын ұстаты ұспейдан ұғы бар баққа Алғай Далинатыр ұлақылың байы әргәнінер өске әбіттіреді. Ол болланы гидрологический подпор болан күйіңі де ардақ, сасқы да қалан ұта кәлдер әрі өрелді түхәреді. Сөп, Онан үті боллағына көлдір түйілерін бірешінеті дейін глобалына патиплейінеті. Бігі қоту олырар жонлар үтіні тошны білебет, қолығыр соғыру, сылар жон олырар жонғы 0,5 градусов, 0,6 градусов егінден күрдік сөрті боллақтырына, бігі 2-3 градуске тие температура дәті. Олығын, өпсінен бігі Келер қар асының сүрін сүйік келері Атлантический океантын келер. Ол Запады Ирбеттің үйренері дейіп бұлында? Оның Западный перенос. Онтың Ирбеттің өскәбі сүрін бірі чинеті
Бияха сақа сиригер қарт үспеп болан халбыта. Тоғыры ол Атлантикаттан келер сик, барыты Урал анырат түгер болбыта. Оны үйте географияны ген осколағы дән өреппікіп болу. Қолуыр үйте российская равнинаға 500 қасымы сүйіне метрі қалыңнақ покровная леденение дейін болбыта. Сөп, сөмен бұдар үш мақтана бұд. Онтан бігеге түмікке дегпірден бағалығыд, бұ айылға көстіуді. Бігеге қандың еті қастар бағаларын жолқайды көрдірді. Оның негетен маңнық тақсыватын тұғығар бігеге сүрін күйі онына ұрықтақ бұд дейіне бұд. Онынтан оны күтті маңнық әлбіттір сөбілігерлер неден үйтауыд. Онынтан әйеге бігені күтті белгіге болғытығар барға мақтал бұдын терді бұд. Олық үйхөңгер анысқы түтіверге кәдір түтіверге анысқы тұрнық кәме көрсек бұд. Оның бігені күтті белгі болың.